Kolay gelsin Fatma Ana. Bak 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 kimler gelmiş böyle. Bak hele sen. El için kuyu kazan. Evvela kendi düşermiş. Sen oldu da düştün gırla. Müsaade var mı? Müsaade senin. Misafir dediğin 10 kısmetiyle gelir, birini yer, 9'unu bırakırmış. Kapıya geleni çevirirsen, sen kendi kısmetinden mahrum kalın. De bakayım hayırdır? Ya kurumuş gölü taşıma suyuyla canlandırmaya çalışıyorsun. Her taraf balçık çamur. Peki sen nereden biliyorsun? Gölün tekrar tutmayacağını. Bak şimdi Gülümser vefat edeli 20 sene oldu değil mi? Kızı da 20 küsür yaşında İstanbul'da mühendis olmuş. Bir hayat kurmuş orada. Ya şimdi neden her şeyi eskiye çevirmeye çalışıyorsun ki? Eskiye döndürmeye çalışmıyorum. Ben kurmuş olan kapla yepyeni bir yol açıyorum. Ben istiyorum ki böyle taptaze bir fide ektin. Misler gibi çiçekler açacak, her yanları kokusuyla dolduracak, taptaze bir fidan olsun diyor. Köprünün altından çok sular aktı. O Gülümser'in eski evi, bahçe, araziler kurudu, bitti gitti. Orada fide mide yetişmez. Hele o kız mümkün değil. Nereden biliyorsun? Rabbim dilerse gül ormanı bile olur. Ya o kız ne anlar o işlerden ya? Anası gibi heba olup gidecek. Sen ne diyorsun peki? Şimdi ben çok adaletli bir teklifte geldim. Hayırdır sen gene hangi dilginin kuyruğunu hangi dilkiye bağlıyorsun de bakayım. Gülümser'in Gonca için sana emanet ettiği o eski ev, bahçe, araziler var ya. Gel onu bana sat. He, Ederinden fazla öderim onu. bak sen. Biliyorum senin parayla işin yok. Ama kızın paraya çok ihtiyacı var. Yani belli ki şehirde hali vakti yerinde değil. Şimdi benim ödememden yeni bir hayat kuracak. İstanbul'a gider kendine bir iş kurar. Yani ömür boyu ihya olur. Ha, gel sat bana onu. Katiyetle satman. Ya inat ediyorsun. İnat ediyorsun. Senelerdir inat ediyorsun. Kendini düşünmüyorsun. Bari Gonca'yı düşün ya. Fatma'na hiçbir şey satmana gerek yok. Ben senin iyiliğin için buraya bir teklifle gelmiştim. Kötü bir niyetim yoktu. Cehennemin yolları iyi niyet taşlarıyla döşenmiş diye bir laf vardır. Rıfat Bey bilir misiniz? Dün geceden sonra sana anlayış göstermeme rağmen hala bana ters davranıyorsun. Büyüğüm olmasaydınız daha çok şey derdim de terbiyem müsaade etmiyor. Rıfat ağa, daha fazla harlaman istersen ateşi. Bak gördüğün gibi Gonca kızım da ben de aynı karardayız. Satış matış yok. O evde, arazilerde eskisinden daha güzel olacak. Göreceksiniz. Umarım kaderin de eskisinden daha iyi olur. Hiç merak etmeyin. Olur. Yaşa kızım, ağzına sağlık. Peki, benden günah gitti. Burada kalır gül işine girerseniz rakibim olarak görürüm sizi. İşin gereği neyse onu yaparım. Geri durmam. Aman durma. Lavanta lavanta demiyor musun sen? Bizden ne işin olur senin? Devir değişti Fatma Ana. Bundan sonra ne olacağını bilemem. Dert ağlatır, aşk söyletir. Diyeceğin çok şey var her hazbanın. Hadi içeri geçelim. Gel kızım. Gel yavrum.